Während enger Stonn. Also vue que dass dat heiten déi éischt Sendung vun Sports Fun and More vum Fun-Deel ass, hu mer eis geduet, datte mer och e Ranking maachen. Rodrigo? Jo, ma ech géing soen 9, 9 vun 10. 9, 9 Uelzechtkaneeler vun 10 Uelzechtkaneeler. An jo. Jiddwereen averstanen? Jo, dat 9. Dat ass passabel. Klengen Update, awer nach 10 vun 10. Sou jo, op jidde Fall géinge mer dat weider recommandéieren. Jo, ma dann villmools Merci an bis nächst Kéier. Bon, ech hat elo virdrun e klengen Honger kritt, wollt mer dunn eng Pizza bestellen an zu frei wéi ech da sinn, ech si jo e Gentleman am Fong, hunn ech den Torriert gefrot ob et dann och eng wëllt. D'Äntwert war nee, nee et wëllt keng. An dëst no 6 Auer, keng Kohlenhydrater méi, dat ass e bëssen, jo. Voilà, dunn hunn ech dunn, war ech um iwwerleeën wat ech da sollt huelen, ech si jo éischter Salami oder Ham Typ, Fan, soe mer et esou. Bon, dunn huet et dunn, war ech dunn iwwerleeën, hat ech schonn en Hörer am Grapp, de Mann um Telefon, ne, Déngen duerchginn, kënnt d'Henriette mer elo an d'Gespréich do eragefall, nee, nee, maach léiwer Auberginnen drop, maach Auberginnen drop. Auberginnen? Gesinn ech aus, wéi wann ech géing Auberginne friessen? Nee! Bon, fir dann net dem Mann elo do de Kapp zou ze blären, hunn ech du geduecht, okay, dann mëss d'Aubergine drop, dann ass, ass keen Zodi. Bon, d'Pizza ass komm, steet um Dësch. Bon, da fänkt et un, da kuckt et, da kuckt et schonn, he, da kuckt et da sou op d'Iessen. Bon, da kann ech scho soen, Hals, wann ee mir beim Iessen dono kuckt, da kuckt et, da kuckt et. Bon, soen ech, Wëlls de e Stéck? Jo, jo, ech ginn e Stéck iessen. Ok, ginn ech him e Stéck, da frëss et dat. Sou, fin de compte hat dunn awer dräivéierels vu menger Pizza gefriess. Ech sëtzen do, hunn Honger wéi eng Sau, an dann herno wonnert sech, wann et fett gëtt. Mee de Witz bei der Saach ass, et gëtt net fett, et ass scho fett, et gëtt ëmmer méi fett! D'Bett hänkt duerch, de Lattenrost ass bei eis no ënne gebéit, ech leien am Hang, ech kann all zwou Wochen d'Brieder eng Kéier dréie goen, well hatt dann am Gruef läit do an ech muss matleiden, ech hunn ëmmer de Réckwéi vun deem Schäiss. Hal einfach op ze friessen, an déi Gass! Wann s de eng Pizza bestells, da bestell se an der Pass, nee, Pizza, no déi Gass, ech hunn Honger wéi eng Sau. Bon, et ass am Fong bis elo gutt gaang gewiescht. Ech hat haut e relativ rouegen Dag, et war alles ok. Kommen ech heem, fänken ech mer gären eng Käerz un, Maan ech den Déngel hei op. Normale Mënsch fänkt eng Käerz un, Fixspoun un, Feier ausblosen, dat Déngen hei an d'Poubelle. Nee, meng Fra ass wéi all Fra, da kënnt dann d'Logik an d'Spill, just déi Fraelogik hei, een, zwee, 3, an dat geet dann esou weider, he. Da fänkt dat déi Dénger un, da bléist et se aus an da stécht et se erëm hei an d'Këscht, bei déi nei. Do denks de der, Hues du an de Kapp geschoss oder sinn ech esou blöd hei? Hunn ech eppes net verstan? Wären do, wär dat virgesinn fir déi Dénger do, da wären do net zwee Stéckerlei ënnerdeelt, mee 3 oder 4. Dat hu mer awer net! Also verhal der Henriette, dat ass net dofir! Dat ass eben net dofir! Elo reegen ech mech erëm ëmmer d'Fauer derfir!